Buenas, buen mediodía, ¿cómo les va? Hoy le tocó el turno a mi vieja y querida computadora, que la verdad debe hacer 10 años que la tengo, sigue andando. Lo único que le hice, le cambié la memoria el año pasado, pero ahora tenía pendiente el disco rígido que llegó hace unos días. Está el destornillador. Tiene uno, son de 120. No, sí, de 120. A ver que no, ahí. Y dos. Compré dos para la otra Toshiba que había arreglado el otro día. Esa es la que tengo en el taller arriba. Así que uno va a ir para esa. Lo voy a guardar. Y después se olvidó de arriba. Este la verdad no sé para qué será. Pero también lo voy a guardar. Porque tengo estos que compré. Y estos otros con los que trabajo casi siempre. Así que voy a grasa siliconada de vuelta. Yo sé que hay una plateada para usar, pero esta no es mala, sobre todo para computadoras viejas como esta. Se, no sé, se recomienda más. Y aparte es la que tengo ahora. Así que nada, vamos a empezar a desarmarla y a cambiar el disco y después le ponemos el sistema operativo. Vamos a bajar acá, así enfocamos el desarme. Bueno, ahí acabo de terminar de hacer todo
quede perfectamente. No sé si andando porque no la vendí. Así que nada, ahora voy a enfocar acá en la compu. A ver si prende y a ver qué pasa. Vamos a la cámara de abajo. Bueno, acá estamos con la compu. Voy a pasar a enchufarla solamente para ver si prende. Puede que ni prenda. Perfecto, bueno, y dice que no hay sistema operativo, lo cual es real, porque no hay. Voy a enchufar este, que es el USB, que es con el cual puedo tener teclado y mouse. Y ahora vamos a probar el sistema operativo. La verdad que la otra vez, no, la otra vez que lo probé, no me acuerdo cómo busteaba. Ahí, perfecto. Vamos a ver si levanta. Yo creo que ven con la velocidad que anda ahora la instalación, una instalación normal tarda 40 minutos. Si acá no falla nada, como en el anterior, vuela, hace pim, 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 pim. De Windows lo bajan desde la página de Windows, perdón. O Windows lo bajan desde la página de Windows. Y con el disco sólido es al toque. Para internacional, acá le voy a poner Argentina. Yo acá le pongo Estados Unidos internacional, pues estoy acostumbrado ya a las teclas. Lime personal. Formateamos. 117 GB. Eh, Voy a particionar, pero no. Mira esta velocidad. Ya copió los archivos de Windows. Ahora está preparando el paquete para instalación. Que sinceramente está tardando más de lo normal esto. Bueno, sinceramente está yendo lento. Se ve que este disco es medio falopín. Porque pesa mucho menos que el otro.
que el que había comprado en Amazon, este lo compré en AliExpress, que lo cual adentro puede tener un pendrive. Pero bueno, necesitaba hacer una limpieza y agregarle grasa siliconada y hacer todo este pantemimo, porque está laburando como loco el ventilador. Pero bueno, está yendo bastante rápido. Bueno, está tardando creo que ni 5 minutos. Abajo está la barra. Voy a dejar un poquito. Así vemos todo el proceso, perdón. Y progreso de la barra, ¿no? Igual va muy rápido. No sé si son de los que instalaba Windows 3.1 con los 38 disquetes. Y ahora uno pone un pendrive ahí, tac, y ya se instala el Windows entero con todo, tin, te lo bajas de la página oficial, le pones tu clave, chau, chau. Igual está yendo muy rápido. A ver si lo puedo. A ver, ahí va. 79%. Vamos con el 80%. ¿Ves que vuela? Empieza cuando toma. Está al 100. Instalando. Pum. Ya instaló. ¿Entienden la velocidad que manejó? Y ya está. Listo. Instalado. Ahí me veo yo. Hola. Eh, esta vez no apretó nada acá. Que arranque. Y perfecto. Ahí está el Windows funcionando. Esto que acabo de mostrarle antes tardaba 1 hora. Y esto ya está. Ahora seguro me va a preguntar algo de seguridad, que eso lo tengo para mí. Pero está preparando los dispositivos, ya está. Listo. Arrancó. No puedo creer. Preparando, pum, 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 pum. Lo que sí va a ser un poco más tedioso es el tema de los drivers. Que para eso yo uso un programa que se llama Boost Driver. B larga O S T Driver. Lo bajás. Hay una versión que es portable. No tenés que ni instalarla. La bajás, la ejecutás, te muestra toda una lista de todo lo que tenés para actualizar. Y ahí queda en vos que querés actualizar. Yo no actualizo todo, porque por lo general a
veces crea conflictos con versiones nuevas, viejas, pero después no hay ningún problema. Esto todavía está cargando, ahí se ve, pero ya está instalado. Fueron un ratirín. La verdad que es increíble la velocidad que maneja esto. Bueno, creo que esto está tardando, no sé qué pasó acá. Opa, se reinició justo. Se reinició justo, está instalando driver. Porque esto no pasaba si no instala driver, sobre todo de video, calculo yo, que debe ser. Eh, no quiero terminar el video sin que vean que se instaló todo el segundo. Ah, el segundo no, deben haber sido 10 minutos máximo, no sé. Es real, ¿eh? Uy, dice el programa se está iniciando, bros. Ay, me equivoqué. Apreté cuando no tenía que apretar. Lo que pasó es que este hay que bajarlo ahora. Porque si no se vuelve a instalar si justo apreté, había apretado F2 para sacarlo, pero justo se ve que me tomó la instalación de nuevo. Así que nada, bueno, ahí está arrancando. Vamos a poner acá, perdón por la mano, pero ahora estoy seguro me va a pedir algo de seguridad y no lo voy a mostrar, obviamente. Y vamos a ver qué pasa. Igual la velocidad que está manejando es muy buena. Estoy en Argentina. Eh, ahí me estás viendo las cositas de seguridad. Se inicia de vuelta, se instaló de vuelta algún otro driver o algo por el estilo. Un momento más, por favor. Y calculo que estaremos. Pasa que quiero que quede funcionando para que se vea todo el proceso. Tienen alguna duda o algo, me escriben abajo en los comentarios. Les contesto. A ver qué puedo ayudar. Todavía está con un momento de espera. Vamos desde ahí. Así sea un poquito más oscurito.
Estas son todas las cosas que te vas pidiendo, de la verdad, para lo que uso la compu. Hola. Bueno, ya vemos que está laburando como loco la lucecita del disco. Wi-Fi prendido. Y ahí ya está, ya dejó de laburar. Pero ya se ve que es notable la diferencia que estamos teniendo acá. Ya están terminando. La lucecita sigue girando. Y ya está el Windows instalado. Ahí lo vemos mágicamente instalado. Perfecto, funcionando. Ahí está instalando algún controlador. Y ahí quedó funcionando. Ahora tengo trabajo. Ah, mira, ya me toman las redes de internet. Y ahí estamos. Vamos a pasar hacia acá. Ahí vamos a ver un poco. Y nada, bueno, ahí quedó registrado cómo se hizo la limpieza, el cambio de disco. Esta ya se le ha dicho el cambio de memoria. Y ahora se le instaló un Windows que lo pueden bajar de la página de Microsoft. Tienen que tener la clave, si no creo que les va a durar 7 días. Yo ahora voy a terminar de configurarlo y nada, voy a dejar la compu ya para usar. En el próximo capítulo seguramente vaya a cambiar el disco a la Toshiba anterior, que no sé si se acuerdan que le había puesto la pasta térmica y dejó de tildarse como loco. Así que esa compu ya la tengo funcionando en el taller. Así que lo más probable es que le cambie el disco. Primero lo voy a probar acá, a este, que se lo sentí medio liviano, pero no sé, por ahí es idea mía. La verdad que los dos pesan lo mismo, están como blanditos. Puede ser que a comparación de este otro, no pesa nada. Pero bueno, vamos a ver cómo sigue funcionando y nos vemos la próxima. No olviden suscribirse, dejarme un comentario, un like y cualquier duda o consulta que me quieran hacer. Acá estoy.